Toi híyanottu ibrot hásil goró. Toi baade aijjó uggúa mitin goijjé buli hoór, aijjó uggúa mitin gorór goijjé de endilla hóbor fúna aiccé. Toi baade Allar waste mor báiyain ókkol, añárar manúic ziín asé húciyar, ziín dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé húciyar, amma taráttu, tuáñrattu, taráttu goittó mone dhahát deri. Toi baade baárttu manúic banai, Abu Majide hoófan, baárttu manúic banai, toi baade híbar sáde hétarar mitingot de feçai, héttu mitingot fas goríbo de, hondilla tuáñrar fathi tuáñra marogói, tuáñrar dhakottu tuáñra ek dhakottu mura, Arkanor mura hono ekkán no, dui ettór Arkanor mura asé, ettór Arkan dec asé, tuáñrar dhakottu tuáñra ek dhakottu de añára marogói, añára ek dhakottu añára mari, toi baade helep gora foille héntu fore helep goríyum, lekin sáde tuáñrar dhakottu de maro, añárar dhakottu mari, tuáñrar loi añárar loi honodin ek batot made noóibo. Héndilla juab, héndilla ówa foribó mor báiyain ókkol. Añár demakor mazé héndilla haçer diya. Kiyólla hoilé, iín sáde munafek ógiyé goi, ziín ARSA jomat asé, ziín sáde Abu Anas tara asé, iín kafer ottú aró kafer munafek ógiyé goi, e munafek honodin sáde ar honodin gom noóibo, zeénte ki sáde munafek sáde Allar nobi hoiyé buli hoór, Allar nobi hoiyé de munafek hoóde hén, ki hoóde, elen zindigi bór munafek táibo, Allar nobir zomanat tó accíl. Te ehón munafek ín ar nofúraibó, kiyólla zetodin dec yían ofát ói no zagói, dec yían sáde ofát ói no zagói, duniya yían ofát ói no zagói, hétodin añárar fúañti munafek asé, asé. Kiyólla roke roke munafek gólai diyé, gólai diyar raikké de Allaye munafek ín ódde Allar hókum óibo, munafek hodin Allah gela dec kene báñgibo munafek no táile. Munafek no táile dec kene báñgibo, munafek no táile guná kene óibo. Te hétolla munafek ín alami munafek, akbar munafek, ín sáde Abu Anas tara, Suhaib tara, ziín sáde munafek dóri ar bed mari fudottú niyalai diyé, ín akbar munafek ín. Akbar munafek íne sáde ham ín cúru goijjé. Abaró zettót mazé Abu Ammar Jununi hafizahullah añárar ibáre sáde añárar, ki hoóde, Amirul Muminin zibá añára ibáre dóri baade yó kessú gorí no fare. Aró zetó zetó sáde añárar ARSAr jomat zibá zibá ór mikká bori aró uçór goi, Allaye kubot diyé, Allaye gonimotor malo hásil gora baiyé, Allaye sáde kaferore jahannamot loi za baiyé. Aró beci beci mozid loi zabar. E hétolla íne atine kafer loi edde mili zili sáde political gorí ore, abar miting gorí aró sáde hoóde tuáñra loi añára loi uggúa óiyum buli hoi, baade tejjan di ore, ziín añárar zimmadar ókkol asé, ínoré sáde dóri felibolla, nac gorí felibolla, etara abar political ibá gúrat diya. Hétolla political ínor mazé mor báiyain ókkol Allar waste no foribá, Allar waste political ibá ma no foribá, ínor ma no foribá. Kiyólla Allaye añáráre ze hamman gorá za, gorábar, Allaye mumikká gorábar, Allaye mozid mumikká loi zadde háñta fissá honódin no aiyér, mumikká honódin no aiyér, ki hoóde, fissá honódin no aiyér, mumikká Allaye tulédde. Mumikká Allaye mozid Allaye añárar sáde ARSAr jomat ibálla añárar dec luwa dibo, incállah, incállah añárar dec faiyum, añárar muk, añárar sáde dilor mazé dur sáde bórusa asé, Allaye añárar dec dibo de híyan. 10 bosór ók, 5 bosór ók, 10 bosór ók. Incállah añárar Ruáingar átot mazé dec aibó de híyan dahá zar, lekin e dahá zar de hétolla iíne political gorí ar de zindigi bór sáde munafiki tejarat age fán, iín sáde political iín gúrat de. Hétolla hoó zadde zedún añárar jomator báiyain ókkol asó, úñciyar, úñciyar. Abu, giya ki hoóde, Abu Majidi hoiyé de dahá zar, baade bout Abu Amma, giya ki hoóde, ar uggúa zade, Malaysiattú yó dui tin zone hoór, Malaysiattú dui tin zone hoór, añár dhemake to híyan dóre, fottí din añár hotá ín fúnir, lekin zade dhemake dóre de híyan kiyán hoilé, ARSAre tobá gorí yóre sáde iín kafer loi mili zuli, baár decót ziín activist kualar iínor zindigi bór nati futir ham zari táke fán, Rohingya zodi Bangladecót siñçe miṭṭe ói táke, Rohingya zodi dec no fai siñçe miṭṭe dure dure oinno farat, oinno decót, oinno decót agagura siñçe safel ói táke, muhájer boni boni, e iín loi yóre tejara gorí gorí iín tarár nati futi cuti luti iíne háibolla, iín sáde tejara ham tuadde. Hamore banai rakédde, Ruáingaré dec faito no dedde iíne. Hone héen hoilé activist wala de zin Europe mazé asé, e iíne saádde maincóre thiañ hábai hábai zendilla zen Iranor mazé saádde kuthi kuthi thiañ loi besiyóre, kiniyóre manúic loiyaré saádde zedún general mari féla faiyé, e añárar iíne saádde thiañ loi saádde besa zai kiniyóre thiañ loiyóre, e ze añárar iíne saádde añárar jomaatore toba goríbolla, iíne ham iín niyalai diya. Hétolla zendilla meeting óibo goi, zendilla saádde uggúa óibo goi, honó din saádde añárar ARSAr jomaat zedún jomaator báiyain zin, jomaator báiyaindor murobbi ókkol zin asó, zin añárar general ókkol asó, añárar commander Khaled tara asó, inore Allar waste hoó zar, lekin tuáñra e political ibár mazé no foribá. Tuáñra ziyót mazé larái gorór, híyan mazé táko, Allaye híyan mazé tuáñrare incállah Allaye sabet kodom rakíbo, rakíbo. Incállah añára fañs ottó nomásor mazé hañdi hañdi dua magir, sóida fori fori dua magir, incállah Allaye saádde kobul goríbo. Allaye asé edún furar mozolum Ruáingga ókkole hañdi hañdi dua magir de, Allaye honó ekzonor dua Allaye kobul no goríbo né, incállah kobul goríbo. Tuáñrattú honíkkolla milaiya no foribó, kessú gorá no foribó. Iíne hoódde milibó hoódde, iíne dec loibolla hoódde noó, iíne saádde toba goríbolla gorédde. Toi incállah añárar zin goribottú asé, gorifor báiyain ókkol, iín añárar zin mozolum ókkol, Ruáingga ókkol, añárar miskin fukara ókkol así, iínottú incállah añárare dec tulí dibó, Allaye dibó, dibó. Te tuáñra ziyán mazé sabet kodom asó, yían mazé ham gorát táko Allar matái, lekin honíkkor fañdot mazé no foribá, honíkkor politics mazé no foribá. Te añáttu yían hoitó mone hoór, hotá yó lamba ói giyé goi mor báiyain ókkol, ar hotá yad óiye honnán hoilé, Abu Majide hoiyé, zibá uggúa saádde adduruccá zibá uggúa asé, Amerikár mazé garí leha mari ari sodor bodor gorí hólai félai hoódde fúna zar, e hétar galottú fúna gil, baade hétar loi ere hásor mazé hotá hoilam, hétar loi hásor mazé Ameriká zai de hétar loi ere hotá hoilam hásor mazé, ete hoódde ARSA jomaat zibá asé, zibá asé ki hoódde Hácim, commander Hácim Kulla asé, Hácim Kulla loi ere saádde Hácim Kullao besa giyé de. Hácim Kulló thiañ loiyóre besa giyé dé, Abdurracca tarár fáñdot foijjé dé. Abdurracca tarár fáñdot foriyóre Allaye híbare Bangladecór mazé híbare sáde Allaye sáde cóhid gorók, lekin sáde híba besa giyé, híba tarár fáñdot mazé besa zaiyóre Bangladecót aiyóre burká findi sáde Bangladecót góli ham yían goríbolla, haré góli, híba yían ham goríbolla táikkil dé kalle, haré yían hoilé, uggúa hoiyé dé endilla boyos ókkol dé asé. Commander Khaledore mari felon, zedu Moloi Mustaqore mari felon, baade sáde Abu Ammarore mari felon. Tinnúa manúic iín mari felon, mari feli faille toi baade iín sáde ARSAr jomaat dorbodor ói zaiboi, héen hoiyé dé honnúa héen hoilé Abdurracca. Te Abdurraccaye ekzonoré mari felaiyé. Haré mari felaiyé hoódde, Hácim Kulla zibá asé, hétare loiyóre sáde Bormár mazé mitinot boiccíl hoódde, dhairek añáre nizor hétar gale hoiyé añáre, hétar zubane hoiyé añár nizor hane fúinni, tarloi hásor mazé hotá hoiyé dé eçé. Toi baade Hácim Kulla loi dol óiyoré, ete Amerika giyé goi, Hácim Kullaré sáde Bangladecót de fethaiyé, ar baade miting gorí ar sáde zettór mazé political no boner, toi baade taré mari felaiyé. No boner mari felaiyé. Toi zettór mazé mari felaiyé, toi baade uínoré mari felibolla tará pulice political niyalai, lekin Allaye sáde tarár sáñt no de. Toi sáde Abu Ammar Jununi ar Hafizullah ibáre sáde Bangladecór mazé dóra diyé, lekin Allaye sáde incállah ibáre tulle hámaká niyalaibo, Allaye incállah niyalaibo ibáre. De héçe ziín añárattú aró sáde zedún mukhlis manúic ókkol Bangladecór alem ulama ókkol asé, iín sáde incállah, iín sáde ibálla sáde materó, ibálla sáde duñreró, incállah Bangladec ibáre kessú gorí no faribó, Allar hókum óile. Te hétolla mor báiyain ókkol, ziín báiyain ókkol hamor uore asó, ziín báiyain ókkol sáde asó añárar Arkanor zobinor mazé. Saiyó báiyain atikká sáde cóitanor bulot foriyóre saiyó toba óiba. Hétolla beggúnore hoói, aññí uggúa gura manúic mor báiyain ókkol hoóir, lekin zeénor mazé golai raikkó, ki hoóde, uggúa fool. Fool hoóde íbattú Allaye zodi zeénor mazé dile, híin hoóde incállah agor murobbi ókkole hoóil de, híin sáde zeénor mazé hodún aiyé. Kiyólla aiyé hoilé, añára eçe uggúa sáde Nazira Fola bóli accíl, añárar maa bafe hoiyé de fúinni deriya, Nazira Fola bóli. Nazira Fola híbaye ze hotágin hoitó, hé hotágin sáde Allaye sáde ze hotágin hoitó hé hotágin Allaye saáde íbaré óde mumikká óigiyé de héndilla asé. Kiyólla? Héndilla zeénor mazé hodún hotá ói táke. Hétolla mor báiyain ókkol, hotá beggún Allar waste, hotágin Allar waste hoóir, lekin mor báiyain ókkol, tói hotágin fúni ar kessú báiyain ókkol gour goríbo buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.